ang Suwan. Quintana, pinasa kay number 4, Dictasyon, pasto Quintana. Quintana wala. Oh, out of bounds. Natapit ni Meran. Quintana, may kanan bola. Quintana, 2 points. Salamana. to shoot. Quintana. Quintana wala. Narito ni Salamante. Salamante ng pasto Quintana. Quintana, 2 points. Quintana may tahan ng bola. Quintana pasto. Number 12, Rello. Binasa kanilang pasto Puntasyon. Wala. Rebound by Salamante. Pasto Leonardo. Quintana. Rosa removes pasto. Rello. Binasa kay Quintana. 2 points. Si Quintana ang gumagawat. Leonardo. Ay Quintana. Ayan na si Quintana. Nabitawan. Quintana 2 points. Grabe si Quintana. Pinasa kay Salamante. Ni Leonardo. Nakuha ni Quintana. 55 seconds remaining time. 2 points by Bello. 40 points. Dahan-dahan lang. Quintana. In 15 seconds remaining time, 2 points by Bello. 10.